Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangther wo aini YouTube channel nai ye tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Nrao aini channel jouhha nai ye tongmo ni baoh ye, aini channel chusa ye phaimo ni baoh phi no khakchangma tongphi ou. Nrao bai ang khe buskang wo jouhha nai tongnai hing khe ang palma saingphi ou. Tini yo nrao bai joto kautma the thainoi ang nrao no sa ye khnari ma hing ye ma phaimo le bo se, miya khe salchibroi yo, 14 November, bosi saisi ni bosi kholpheh yo, Mizoram Hnahthial Mobile Lunglei ni kchar wo Maudar hingmo keha para tong ou, aboro wo, ABCI ni quarry hingmo khe hloung lamo zaga kuhkhlaimo ni kautma wo se ang tini nrao joto no sa ye khnari mchuphi ou. Abo quarry hingmo khe hloung lamo zaga, bo khe spo lamo hing khe ABCI company keha lama snamnaima tong ou. Bo taoh wo bo Hnahthial bai Lunglei kchar wo khe National Highway number 54 lama ktor khe snam ye tong mi taoh wo. Aboro hloung lalai ye, blasting pehnaima kau kau ye, hloung kau khou kau khou ye la ye, abo bai khe lama snammo se. Bo khe miya khe, salchibroi ma wo ni gonta 2, sarui ni gonta 2 minute 20 jila wo khe askasa haphung, haphung bai cho ye rekhlai bi ye, Hitachi hingmo thaiba, hing khe brouh pho khrouh chingnoi aro maising ye, thoipai ye thanng ha. Boro wo tre tre zaga pho no bodei mang khna, are hing pho bosuh khe ye ongkhlai thanngmo le brekhe ong mi hing sing khe, brao sachiktham ni sal wo sarui yo noisna, blasting hloung kau khohnaima mkhor ke 22, 42 mkhor brao brouhpai ye tong ha, abo no hor ong khe saosi ya ong thanng ha. Hing khe tre dei phungai yo khe brao abo, phungai ni gonta 6 wo khe abo hloung mkhor wo khe blasting pehnaima khuising ye brao sao ha, pehpai no ha, pehpai no jan jan uchih ha samung sal wo khe tang ha, abo se pehmo ni gonta 8, kau khe gonta 6 wo khe brao saopai ye hloung rao pehkhau ri ye la ha. Abo ni sarui ni gonta 2 minute 20 tui yo khe ba le, abo askasa haphung. Bosuh khe baluhpai phuh khe haphung singsna haphung, harok kuhkhlaimo ya mani haphung manang druh khe baicho ye rekhlai phai mi. Joma kilometer ha tui hing ou abo haphung kuhkhlai thanngmo. Abo dei khe nrao bo, video rao pho no nuh tong khna. Abo dei khe haphung hathái baicho khlai ye, ongkhlai ye phai ye. Askasa mani minute ha minute 2 bsing yo ongkhlai phai ye. Keha pho aro chálaonai rao, abo Hitachi chálaonai wai tongnai rao, aro tangnai rao, keha pho khaihslah ruhmai ya khe ye, lob ha maising ya pai mi, aro wo khaih ye youhnai le keha chouh, kenoi chouh hing yag wo, abo khe chini Naisingpara ni, brouh kla keha bung khebu aro wo, toi khaulai ye tongmo, abo nuhsaomo sola khaihmo bung khe youh ha, tre rao khebu lob ha maising ya pai ye, keha pho khaihslah ya khe ye, thoi ye thanng mi. Abo dei khe ye, boro wo, miya khe salchibroi nching ye JCB bai tre tre kol kaham kaham bai khe ye ha wai ye, rtuh ha holang sadop holang sadop khe rtuh ye, bangmo sing kthoi le mai pai ha, khrouh 8 khrouh 9 khrouh 10 tui mai pai ha, abo dei khe ye, pah ha kthoi khe keha pho kthang khe youhnai khe le, kroi, pah ha kthoi khe no mai pai ha. Hing khe ada le peih thanngnai pho no tong ha, ada khe yakoung loh peih nai pho no tong ha, abo dei khe ye, ong ha. Hing khe boro wo, bo chaukhur ye rtuh thing yo, kthoi mang rtuh thing yo, Mizoram ni, police bai hing khe BSF rao khe ye boro wo nangkhruhnai tre Baptist Church of Mizoram rao pho no je maimo sing mondoli brao naisa ye, hing khe brao je thoinai no, bo khrouh chingnoi thoinai rao no sahang ni saisi tham la rinai hing ye bo Baptist Church of Mizoram rao yachaohphi ou, abo dei khe ye, bo naisa ye cháunai rao no chámui nuhnai panda wo saisi tham rang bo Baptist Church of Mizoram brao riphi ou. Hing khe bo ABCI company pho no bo thoinai rao no, thoinai khrouh chingnoi rao no sahang ni saisi rzaha la, 1 lakh la nangkhruh nai hing ye saphi ou. Bodei khe ye taoh wo betha khe ye Mizoram wo ong tong ou. Boro wo chini Bru pho no maising ou, keha Kahamrai hing yag ou, bung khe Naisingpara ni sei, Naisingpara North Tripura ni. Bung pho aro wo quarry yo samung tang ye, toi khau ye tongmo, bung pho khaihbi ha, are pho khaihbi slam ya khe bung khe maising ya ye thoi ye thanng mi. Khe taoh wo thoinai rao ni mmung pho no ang pore khouh ye khnari mchu phi ou. Are ong bo ye nrao no, bo thoinai rao ni mmung pho buktui buktui state ni bsa maising phi thanng ha, nrao no khnasoh nai hing ye palma sing phi ou. Thoinai rao khe brao se Khemlal Kumar, bo khe Jharkhand ni, Om Prakash Kumar, bo khe bo pho Jharkhand ni, Mintu Mondal, bo khe West Bengal ni, Madan Das, bo pho West Bengal ni, Subrata Raptan, bo pho West Bengal ni, Sujit Roy, bo khe Assam ni, hing khe Buddhadev Mondal, bo pho West Bengal ni, hing khe Rakesh Biswas, bo pho West Bengal ni, Ajoy Chakma, bo khe bale Mizoram ni, khe Sofigal Islam, Assam ni, Zahidul Islam, bo pho Assam ni, hing khe Kahamrai, bo khe chini Bru se, Tripura, North Tripura ni taiphuh samo bung pho, aboro ma che mani yakthai ong ni thanngmo wo, maising ya ye, bodei khe thoi ye taoh wo bini mmang souhphai nai ong ye tong ou. Are ong ba ye betha khasa sungha khe ma tongphi ou, bodei khe ma che ma nung ya khe yakgu yakthai ong thanngmo rao bodei ma bipod ktor malai ye ong thanngmo ni ba ye. Ong ba ye tini yo ang boro wo the thai ni joto aini channel no nai ye tongnai rao no ang saruh mchumo le, chung tang chámo, chung ma che ma nung ya ye samung pho tang chámo pho, tini krisungha jobori ongnaima no le chung tang ya tongmai khe de hamnai hing pho ma chung bodei ma quarry hloung lamo zaga rao khe betha krisungha, jephuh pho kuhkhlai mai ou, abo dei khe watoi barsa jobori tre krisungha ar khe ongnaima zaga ong ba ye chung betha khe khala nang ou. Bo quarry kuhkhlaimo pho tini steh ma teh kuhkhlai mai ya, JCB Hitachi thaiba kuhphohmo pho ro thanngsi ya khe ye, saha sanoi wai pho se dai di malai ya khe ongmo asuh so khe ye, haphung ktor khe naima, baicho ye thanngmo, baikhruh ye thanngmo ba ye se tini bodei khe ye ong ou. Are ong ba ye betha khe ye Mizoram manang, je thing zaga manang bo quarry kuhkhlaimo le, joto je thing zaga pho khupor khruh ye je brouh ni mkha wo pho sing sing khe ma tong ha hing ye ma choung ou. Ma sing khe bosuh so khe haruah, nongphi sna haruah kuhkhlaimo sing ye haphung chomo, ha baikhluhmo le, waiha pho je ma tang ong ya. Abo le tei samo brekhe ong thanng mi sing khe blasting, mukho kekurnoi kenoi bruh ye aboro kaohmo, abo ha ruwi ye ruwimo nching yo khe, phungai yo kaoh ha, abo ha bsing pah ha ruwi pai thanng ha, hing khe gonta 4 ni tola yakgu wo kau khe sarui, sarui nang nang khe sarui saja wo khe abo ha ruwimo khe askasa kuhkhlai ye abo dei khe ong ye thanng mi hing ye khupor mai ou. Boro wo chung betha khe nai ye snungla thaima mungha khe ba le, Mizoram ni chini skam takhu rao brao khasa khe boro wo broi broi chrai chrai, brao ni YMA Young Mizo Association rao thanng ye boro wo nangkhruh ye, hor wo pho hor aikhruh ye, ada le kham rao tuinang ye, rchah khruhpai ye tong ou, kthoi hor aimo dei khe ye brao naisa ye tong ou. Boro wo betha khe je maimo sing brao nangkhruh nuhkhruh khe ye, brao ni juaing rao, brao ni skam le keha pho no maising ya, are hing pho skam maising ya hing pho brao ni ha wo, brao ni zaga wo, bodei khe tre being ni jati bipod klái ye tongmo no nai ye brao khatung sunuh ye je maimo sing mondoli dei bai, tini NGO, YMA dei khe brao kaham kaham khe nangkhruh ou, are ong ba ye chung snunglanma, bodeima chini Bru wo pho nangkhruhlaima, being jati phungthou, bru kching bru phungthou chung nangkhruhlaima kaham, bodeima chini thing pho betha khe tong nang ye, the the ni bo report bara khe nang no sanari msong ha khakchang ha.